अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। आज हम बायो के फर्स्ट 4 यूनिट इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। इनमें जो 4 यूनिट्स में मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा और इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद भी करते हैं कि इनमें से सवाल आपके बायो के पेपर में लाजमी आएंगे। एक और बात आपको बताता चलूँ, एग्ज़ाम के दौरान इंशाअल्लाह ताला हम आपको गैस के बारे में भी बताएंगे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड होंगे, वो भी आपको साथ साथ अपडेट किया जाएगा। यूनिट नंबर 1, क्वेश्चन 1, व्हाट डू यू मीन बाय जोन लाइफ? व्हाट इज़ meant by biosphere level? Difference between histology and cell biology. Who was Abu Ali Sina? Right name of his famous book. Define biotechnology. What is meant by fossils? Write example of complex communities. Write comparison between cell level and tissue level. Difference between botany and zoology. Define biology. Define biophysics. Why Jabir bin Hayyan is famous for? What do you mean by horticulture and agriculture? Unit 2, in biological method, how quantitatives and observation is better? How hypothesis is made? Most important question है, write down hypotheses and deductions suggested by A.F.A. King about malaria. Define hypothesis and write its 2 characteristics. Give the name of step in solving biological problem. What is bioinformatics? Define hypothesis. Difference between theory and law. Write down the 2 benefits of theory. Unit number 3, what is the aim of classification? How biodiversity is important in human beings? Describe 2 causes of deforestation. What is the basic unit of classification? Define it. Name the 2 endangered species of Pakistan. What is the relationship
between taxonomy and systematics? How fungi differ from plants? Write 2 points. Difference between flora and fauna. What is the binomial nomenclature? Unit number 4. Difference between magnification and resolution. What are plasmodesmata? What are plasmodesmata? Write function of ribosomes. Define fluid mosaics model. What is meant by passive diffusion? What is osmosis? How does electron microscope work? What is exocytosis? Write the name of 4 any cell organelles. What is the function of mitochondria? Unit number 5. What is the difference between benign and malignant tumor? मैलिग्नेंट ट्यूमर ये कैंसर है जी, कैंसर. डिफाइन माइटोसिस. व्हाट इज मेंट बाय जर्म लाइन सेल? डिफाइन क्रॉसिंग ओवर. एक्सप्लेन एपोप्टोसिस. Explain apoptosis. Define cell cycle. Name its 2 major passes. What are chaos meta? What are chaos meta? Write the cause of narcosis. What are meant by synapses? What are meant by synapses? ये 5 यूनिट्स हमने इसके इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ा है. इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में लास्ट 4 यूनिट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे. अल्लाह हाफिज़.